Nous étions trois jolis garçons, tous les trois du même canton. Moi et Cadet, Cadet d'Orly, avec Elmire de Bois-Baudry. On sortait de l'apprentissage, moi charpentier, l'autre tonnelier. Plus Elmire, qui était sabotier. Le jour du tirage à rebais, on était plus blanc que des navets. Que maudit soit sacré tirage et son foutu numérotage. En arborant nos numéros, il y en avait qu'un de bon dans le lot. Et c'est moi qui l'eus en partage. J'avais donc rencontré la chance en tirant le bon numéro. Et je gueulais vive l'indépendance sur la route qui mène à Meaux. Pour m'en aller à la Cayenne, prendre ma canne et mon trousseau. Un anneau d'or à mes oreilles. J'étais devoir rendre la raccroche, la fleur de Saint-Cyr sur Morin. Avec deux thunes dans ma poche et ma belle canne d'1m20. Aux abords de Troyes en Champagne, je fis la connaissance d'un gavot qui se prenait pour Charlemagne. Je lui foutis ma canne sur le museau, je savais pas ce que j'avais gagné. Dans la bonne ville de Toulon, je suis pris par deux bras écarrés qui me conduisirent au violon. Et l'on m'engagea pour la Chine dans les artilleurs de marine. Mon tour de France s'arrête là, c'est devenu mon tour du monde. Mais comme on dit que la terre est ronde, c'est un tour qui n'en finit pas. C'est le destin qui est la cause de tout, sans sage record dans le paysage. En train de chanter sur un fêtage. Il me reste dans le cœur une chanson, celle que je viens de vous faire entendre. Elle n'a peut-être pas bonne façon, mais c'est tout de même une chanson tendre. Quand je tenais Margot par la main, tout le long du petit Morin. Sur le pont d'Archet, près du moulin.